Lunglawm tein kan i don hna. Tuzaan zong kan pa he biaruahnak kan van nei la. Cun kan pa tuzarh chungah zeidah sharing na van kan tuah la? Khimi kha ka van sawm. Tutan ah hin sharing hika hmun ah hin van tuah ka duhmi cu consistency timi te hi si. Okay. Consistency timi hi hram a thok ten chim ka duhnak a sau ngai na te khan ka van chim thiam lo e sihmanhsehlaw tutan ah hin consistency timi te hi van chim khawh ding kai van zuam lai. Okay. Zei thil kan tuahnak poah consistency timi te hi biapi tuk. E consistency timi cu pehzulh tein ngol lo tein thil tuah timi kha a si. Mah te cu tutan ah hin hika hmun ah hin sharing van tuah khawh kai van zuam lai. Biahalnak kan van lut cuk la atu i sharing na van kan tuah ding mi kha mu. Atu cu mipi sinah van chim ding kan sawm. Se atu kan van chim bantuk in khan consistency timi hi minung kan nunnak ah hin a biapi tuk. I tutan ah hin zei ruang ah dah consistency timi hi van chim ka duh ti a si ahcun minung kan nunnak ah hlawhtlinnak kan timi goal mu dream kan neihmi a si ah reality a phak khawhnak hnga ding caah hin consistency hi a rak biapi tuk. Consistency kan timi pehzulh tein thil tuah timi cu zeidah a si ti si ahcun hleithlak bantuk a si. Hleithlak a cah a si ahcun goal dream kan neihmi kha kan goal phaknak ding caah khan a tlamtling kho lo. Cucaah cun mah hi a biapi tuk timi kha ka van ruah ruangah khan tutan ah hin hi kong hi van chim kai van timhnak a si i dream timi hi a taktak ti ah a tlintertu cu consistency timi a si i this is a wake up call a si. Tuzan kan chim dingmi a wake up call a si. Cucaah cun tuzan an kan ngai mi hna nih hin ṭha tein van ngeih cio dingah hika hmun hin kan van sawm hna. Mi tampi nih cun dream kan nei, talent zong kan nei, pahrang kan nei. Asinain kan i ṭhutpi sawsawh tawn. Si. Sihmanhsehlaw cu bantuk talent kan ngeihmi a si ah talent a ngei lomi zong nih kan si ah hlawhtlinnak taktak ah hin zei nih dah hlawhtlinnak a chuahpi taktak timi kha tutan ah hin chim kan i timhmi a si caah hin a biapi i tutan i an kan van ngaimi hna nih hin a hram a thok na dongh tiang kan van chimmi kong ah hin van ngai ding hin kan van sawm hna. I ṭhancho a duhmi nih cun dream kan nei dih. Cu dream kan neihmi cu zeidah hlawhtlinnak a chuahtertu taktak a si timi amaru kha mah kha tutan ah khan kan chim lai. I cucaah cun a pakhatnak ah zeidah consistency a si timi kan chim lai. A pahnihnak ah zeitindah consistency nih cun self respect mah le mah upatnak an kan pek timi mu. Cun a pathumnak ah cun cu consistency timi cu the bridge between dream and reality timi kong a si lai. Cun a palinak ah consistency timi nih cun consistency struggle into strength timi consistency timi nih cun struggle into strength timi mu thazaang an kan pek ning kan i zuamnak chungin thazaang kan van hmuh ning kha a si lai. Cun a panganak ah cun consistency teach you to respect time. Consistency timi nih cun caan timi upat zia thiamnak ding mu an kan chimh i caan hi the greatest resource a si zia mu mah kha a si lai. A paruknak ah consistency attract opportunity. Consistency nih hin opportunity timi caan ṭha timi ah mu sui song hmuh neih ning dan an kan hruai ning dan kha mah kha a si lai i A pasarihnak ah vawleipi nih respect mi pakhat te lawng a um. The world respect only one things. Cucu cu zeidah si ti si ahcun dream si loin nitin kan tuahsernak a simi action a si. Ma cun a pariatnak ahcun talent is a bonus, consistency is the real superpower timi. Ma talent hi mipi nih kan nei cio, minung nih kan nei cio. Cucu cu bonus, extra bonus men men a si. Timi mu sanatein consistency cu the real power timi super power a sinak kong. A pakuanak ah you cannot cheat time, it will expose you timi mu. Caan hin na hleng kho lo, a caan a phak tikah cun cu caan nih cun na sining kha a chim ko lai timi mu. Cun a pahranak ah cun consistency how you break generation curse timi mu. Generation nih hin zeitindah generation a luan ciami thil kan tonmi vialte thil ṭha si ah thil chia si ah kha vialte kha consistency nih hin zeitindah a chah khawh, a sersiam khawh timi. Cun a hleikhatnak ah cun the pain you avoid today become the regret you carry forever timi a si. Mi caan ah mu harsatnak te pawl na hrialmi nih hin te zungzal caah i ngaihchihnak kha na liang cung an phorhter timi a si. Cun a hleihnihnak ahcun you cannot be the same person and expect a different life. Atu na sining bon peng in hin na si awk a si lo maw? Different person, different life. Maw? Phundang deuh tein na nunnak ah si lo si timi kha si. Cun a hleithumnak ahcun when you die, they will not talk about your dream, only what you did. Na thi tikah cun dream chunmang na ngeihmi kong kha an chim te lai lo. Na kong an i chim hnga dingmi cu zeidah na tuah timi tu kha an chim te lai. Cu pawl vialte a result cu atu tan i ka van chim hnga dingmi consistency timi nih a chuahtermi mu a phi lawng te a si timi te kha van chim ka duh. Consistency timi cu na baat caan ah siseh, na huam lo caan ah siseh, na kekkuai dih cikcek lio caan zong ah siseh mu thil na tuahmi cungah mi nih a ṭha a chia tiin an i cawisan lo caan lio zong ah siseh, an kut an i bengh piak lo caan lio zong ah siseh, lungdong lo tein pehzulh tein tuahmi kha le show up tuah lengmang mi kha, present kan tuah lengmang mi kha, mah kha consistency timi cu a si. Tahchunhnak ah kan chim a si ahcun na body, tahchunhnak kan chim na body hi a fit ngaimi si na duh hna le gym zong na kal ko hnga. Asinain zarhkhat zarhhnih gym ah na kal i na kal huam ti lo te ko sih. Cu tikah cun na body cu ai thleng maw thleng hlah. Nikhat na kal na rak kir thlalang nai bih zeitel ka si hnga maw na ti zeihmanh ai thleng lo. Natein pehzulh tein na kal a si ahcun thlaruk a si hnu ahcun tlawmpal te na body ai thlengmi kan hmuh lai. Kum khat a si ah khan cun zeidah si transform nai tuah cang lai na body kha. Kum khat punghman tein na tuah si ah khan cun mi nih aw ziah mah hi a body hi ai thleng deuh e timi kha an theih cang lai. I mah kha consistency i a result cu a si. Bianabia ah problem a simi cu minung nih hin a rannak in thil hi cang seh ti tu kha kan duh dih. Mah kha minung i kan problem a si. Asinain thil timi cu result kan timi cu khatakhan a rannak in magic bantukin thil kha a cang tawn lo. Duhsa duhsa tein result a chuakmi kha a si. Cu duhsa tein thil a chuahnak hnga ding caah cun consistency pehzulh tein thil tuah kha a hau. Na body ai thlennak hnga ding caah cun pehzulh tein thil na tuah a hau. Talent nei bu tein cheukhat cu a chuakmi zong an um maw? Asinain talent a neimi paoh hi hlawhtlingmi an si lo. Vawlei cungah hlawh a tlingmi minung hna hi zei bantuk minung dah an si ti si ahcun pehzulh tein thil a tuahmi consistency tein thil a tuahmi minung hna kha hlawhtlingmi minung ah an i chuah timi kha vawlei cung tuanbia minthang pawl hna kan zoh hna tikah kan hmuhmi a si. I bamboo khi rua khi lailei rua khi na theih ko cu mu. Mah khi a tuanbia thil sining te ah thil sining te cun zeitindah si ti si ahcun rua khi an cin tikah khin ti si. Kum nga chung bak khi a kheu lo ti si cu. An cin le kum nga chung a kheu lo asinain a kum nga nak ah khan cun a van kheu ciammam le a van kheu taktak tikah khan cun thlaruk chungah khin 80 feet bak khi a sang ti si cu. Van chim duhmi cu kum nga chung kha invest a tuah ta. Ai sersiam ta. A van kheuh taktak tikah cun 80 foot bak kha a sang. Cucaah cun a ṭhangchomi minung hna kan timi khi a lungsaumi an si. Kum thum kum li kum nga pi kha mi nih theih lo tein khan invest an i tuah. An i sersiam. Kha tikah ruah lo pi in an van ṭhan taktak tikah khan cun hawi cung cuang khan an van lang. Cu tikah a cheukhat minung tampi hna nih cun ziah hi nu hi pa he zeitindah hiti pin a van si maw kum nga chung i a rak temtuarnak kha minung tampi nih kan rak theihpiak lo. Le khat te khan minung kan nunnak he rua bantuk he hin kan lo ve. Mah te cu consistency timi mu pehzulh tein lungdong lo tein thil tuahmi a result a chuah ning dan kha mah cu hi rua nih hin a van langhter. Mah cu zeidah consistency a si timi kha a pakhatnak a point man si seh law A pahnihnak ah cun zeitindah consistency nih self respect a ser timi te kha mu kan van zoh lai. Zeitindah consistency kan timi nih hin mah le mah upatnak an kan pek ti si ahcun bianabia ah tahchunhnak ka lak lai. Kha atu cu zingka pariat bak ah ka tho lai i pariat bak ah exercise ka tuah peng lai ti kha biakhiahnak nai tuah hnga. Nai tuah tikah cu na biakhiahnak te kha nangmah le nangmah tein na upat i na tuah i na zulh a si ah khan cun zing pariat bak ah na tho cu mu. Zing pariat bak ah khan na tho le cu tikah cun zing pariat bak ah khan na bia ning in na tho le exercise na tuah. Exercise na tuah tikah cun zeidah thil a cang ti sin cu nih cun nangmah le nangmah na bia nai ngeihmi nih khan zeidah chuahter ti si cun na pum i thlennak transform a tuah. Cu lawng si loin kha transform nih khan nangmah le nangmah nai van zoh tikah khan nangmah le nangmah kha na body kha i duhnak an pek, i uarnak mu an pek. Cu result nih cun zeidah a chuahter ti si ahcun nangmah le nangmah kha vei i upatnak kha a van chuahter. Mah khakha zeidah a si ti si ahcun consistency tein khan thil na tuahmi nih result a chuahter. Cu result a chuahtermi nih cun nangmah le nangmah kha donghnak ah khan cun i upatnak maw a chuahter. Mah cucu consistency nih a chuahtermi mah le mah upatnak a si. Cu khawh cun pahnihnak ah cun consistency is the bridge between dream and reality. Consistency timi cu chunmang kan neihmi le a tak kan timi reality karlak ah a ummi hleithlak a si ti a si. Mah hihi a biapi tuk hringhran. Minung tampi hna nih cun khoi kan ti le dream kan nei chunmang a phunphun kan nei maw? Ah, cu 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 ka tuah lai tin khan. Chikhat lo lak te cu action zong kan lak taktak ko. Gym a si ah khan cun gym tuah kha kan lung a van tho le action zong kan lak no. Asanatein a dongh tiang kan tuah huam lo minung tampi nih cun. Nang nih cun kha ka body hi a ṭha lo. Cucaah cun na dream cu ka tuah lai, exercise ka tuah lai. Cu bantuk pungsan te number 8 pungsan te timi kan mitthlam in na suai. A reality sinak ding kha mu. Kha a can khawh nakhnga ding caah cun na dream kha action na lak a hau. Action lak lawng in a za lo. Consistency in tuah a hau. Cucaah cun bia in hal ta ning law hlawhtlinnak ding ah hin dream ngeih maw a biapi, action lak maw a biapi, pehzulh tein tuah pengmi consistency dah a biapi, zeidah cu pathum lakah cun a biapi cem tiah na ruah? Pehzulh tein. A si cu maw? Pehzulh tein. Voi tampi cu hlawhtlinnak ding caah hin action lak a hau kan ti tawn. A dik. Asinatein kha kan dream pawl kha reality a si taktak nak ding caah hin a biapi bikmi tawhfung cu consistency hi a si. Mah cucu hleithlak kan timi kha a si. The bridge between dream and reality. Maw? Minung tampi nih cun kan chim bantuk in khan dream phunphun an nei ko cu. Action zong an lak ko cu. Natin kha action an lak mi kha zarh khat maw an lak. A cheukhat nih thla thum maw, thla ruk maw, kum khat maw an lak. Sanaten pehzulh in a tuah huam lomi caah cun failure ah an i cang ṭhiamṭhiam. Reality hlawhtlinnak taktak destination maw goal an phan kho lo. Goal an phan kho lo. Cucaah cun hlawhtlinnak taktak a phanhtertu cu consistency timi hi a si. Cu consistency cu dream le reality karlak ah a pehtonhtu hleithlak a si timi te kha. Cu khawh cun tahchunhnak pakhat te van lak ṭhan ka duhmi cu mipa pakhat nih cun cauk ṭial a duh. Ca ṭial a duh le kha tikah khan zeidah si ti si ahcun a busy tuk ko na te khan sungphiat chiat chiah ai tuahmi cu ah ka busy tuk asana bal tein nikhat ah hin sentence pakhat tein ka ṭial lai a ti. Mipa pakhat nih cun ah cauk ṭial kha a duh ve ko. Asanatin caan ka nei lo tiin khan a ṭial lo maw. Pakhat pa nih cun caan a neih lo bu te khan sentence pakhat tein khan a ṭial le a donghnak ah khan cun kum khat kum hnih a rauh hnu ah khan cun cauk pakhat tlingpi khan a ṭial ko. Le mah kha zei ruang ah dah si ti si ahcun duhsah duhsah ten a ṭial i cauk pakhat kha kumpi kum khat a van tlin hnu ah khan cun a van dih i uk khat ah khan ai chuah ko cu. Cu hlawhtlinnak a hmuhnak cu consistency ruangah a si. Le tutan ah hin van chim ka duhmi cu keimah zong nih a si ah catial hi ka lung chuak ngai ve. Nain catial kha cauk tial kha a caan pek a har deuh maw? Mah ruangah cun nang le kei zong atu ah video kan van tuah bantuk in hin pehzulh tein atu ah biachahnak kai tuahmi maw nangmah zong nih theihpi ding ah ka duhmi cu hi video kan tuahmi te hi pehzulh tein kan tuah peng a si ahcun ni nikhat ah khin mi nih aw hi bantuk te pe an tuah peng hi an ti lai le mah kha an kan rak fuh caan a um ko lai. Zeite zei pipa kha kan tuah lo hmanh ah mipi tampi nih notice an kan tuah lo hmanh ah khan ni nikhat ah notice an tuah caan a um lai. Mah cu vawlei kal ning dan a si. I kha bantuk te khan consistency timi kha hlawhtlinnak ding ca khan a biapi i minung cio kan si tikah thil kan tuahmi cungah khan zeite khi dah ka tuah lai timi kha i fian a hau. Thil ngan a si ah thil hme a si ah kan tuahmi cung te tu ah khan pehzulh tein tuah kha mah kha ka lak te khan te atu video kan tuahmi hi te aho hmanh nih a kan zoh lo zong ah te ko hiti kan kan biakhin ak save hmailei ah hiti te hin kan tuah ah khin cun hmailei ah mi zong nih khan a va kan bih te ko la mah ca hi kan tuahmi hi lungdong lo tein ṭan la ṭi ko si tim kha kei zong mung ka van chim duh ve mi se. Se tha tha. So next ah van chim ka duhmi cu consistency struggle into strength timi te mu. Van chim ka duh. Le mi tampi nih cun buaibainak hna he an kan stop tu a si rua tiah an ruah. Harsatnak hna he dawn khantu an kan stop tu hlawhtlinnak taktak an kan phakter lo tu ah khin an ruah an ruah le kan ruah cio mu. Asinain minung nih hin kha kha hrial awk ṭha lo in kan ton hnga dingmi thil a si. Siankaimi kan si ahcun a siankainak a cawn hngami kha hrial awk ṭha lo in a ton hnga dingmi a si. Minung tampi nih cun buaibainak harsatnak kan tonmi kha ral ah kan ruah. Mah kha a taktak ti ahcun a rak si lo. Mah kha hlawhtlinnak hmuhnak hnga ding caah khan an kan hartertu mu mah tete kha an rak si tawn. Atu kan chim bantukin gym kan kal a si ah khan cun an ni khatnak an hnihnak ah kan kal ahcun kan taksa zong a hit viar fak viar cu mu. Kha a fak viar mi thil kha ka huam ti lo kan ti cun kan stop si ah khan cun hawi bantukin body a fit mi body ai dawh mi ah kan i chuah lai lo. Asinain khate kha kha fahnak kha tahchunnak kan van lak duh mi cu kha fahnak the pain kan timi kha kha painful ka dawkaw pehzulh tein kan tuah si cun kha painful kan timi kha zei ah dah ai thlen ti ahcun power ah ai chuah cu strength ah ai chuah cu. Cucaah cun vawlei cungah khan kha bantuk in khan zei bantuk harsatnak buaibainak kan timi paohpaoh khi ṭhawnnak hngalhkauhnak maw se thazaang laknak an rak si dih timi te kha mah te kha van chim ka van duhmi a si. Cun next ah van chim ka duhmi cu consistency teach you to respect time. Time is the greatest resource timi a si. Consistency timi pehzulh tein thil tuah timi nih hin an kan chimhmi cu caan upat zia kha a si. Hi zawn ah hin zeitindah si ti cun zei ah kan rel tawn lo na te khan mu thil dik a simi cu thil dik the truth a simi cu caan kha a si. Nihin ni ah lih bia zong na hei chim lengmang ko hnga. Cun pretend rian a ṭuan ngaimi bantuk zawn khin han na sawng ko hnga maw? Asinatein consistency nih zeitindah an kan cawnpiak ti si ahcun han sawng lengmang mi na si ahcun a caan a phak tikah nangmah kha biaceih caan a phan te ko lai. A caan nih bia an ceih ṭhan te lai. Rianṭuan fel ngaimi bantuk tin na han sawng peng a si cun na han sawmmi kha a caan phak tikah cun expose caan a um te lai, a langhter caan a um te lai. Fanu fapa hna kan chim a si ahcun fanu fapa dirhmun kan chim si ahcun nu le pa sinah khan an kan hlen lengmang te ko sih. An kan hlen lengmang tikah ka hlen khawh rua tiah na ruah ko lai. Sihmanhsehlaw an kan hlen lengmang a si ahcun thil um dan cu nu le pa nih kan theih caan a phan lai. An kan hlen lengmang si cun thil kan tuah rua ti an ruahmi kha a tuahmi te an lawhter ko hmanh ah khan an fimthiamnak an cawnnak an hngalhnak nih khan a phak ti lo tikah khan cun caan nih khan ahodah an si timi kha caan tu nih khan fianternak a rak tuah ṭhan lengmang. Cucaah cun caan nih hin ahodah kan si timi kha an kan chimh ṭhan lengmang maw? Cucaah cun caan nih khan respect thiam zia zong kha mah kha consistency timi nih khan an kan cawnpiak. Cu ko cun next ah ka van chim duh ṭhanmi cu consistency attract opportunity timi hi a si. Caan ṭha kan timi hna hi a duhmi ca paoh ah khin a ra lo. Maw? Caan ṭha opportunity kan timi hi mi zei ca dah rat kan ti a si ahcun zeihmanh a cawngmi si hlah law zeihmanh a tuahmi na si lo a si ahcun thiamnak hngalhnak na neih lo ruang khan opportunity a rat le rat lo zong kha na thei kho lai lo. A rat zongah na sinak nih a phan lai lo. Maw? Na qualification nih phan lai lo. Cu tikah cun ka ca opportunity a si tiin na ti kho lai lo. Zei ruangah nangmah he khan ai match ti lo cu. Opportunity kan timi hi ai zuammi hna mu thil a rak tuah cangmi step a rak lami hna a rak la ciami hna caah khin khi hna caah khin opportunity a ra tawn ti si. Tahchunhnak ah pengye yi lei zong an la ko seh. Pengye yi lei na si ahcun harsatnak tampi na bo ah na phiat tan. Ca na cawng. Na cawn tikah khan zeidah ka tuah hnga ti na thei lo. Asinain ca cu na cawng cuahmah. Na hmai ah conference pakhat khat a van um. Kha tein bia na van ngeih tikah khan na van theih. Maw? Kha tikah khan nangmah zong nih na rak cawn cuahmah mi thil a si tikah khan nangmah he ai keihmi thil khan aw mah hi ka ca chan ṭha pe a si hi ti khan nai van lak khawh. Cucaah cun ka van chim duhmi cu opportunity kan timi khi consistency tein pehzul tein thathu lo tein a rak cawlcang lengmang mi thil pakhat khat a rak tuah pengmi hna caah khin opportunity hi a ra ee timi kha a si. Mah cucu consistency he ai pehtlaimi thil a si zia kha mu mah te kha van langhter ka van duhmi a si. Cu khawh cun next ah pakhat cu zeidah si ti si ahcun talent is a bonus an ti mu. Natin consistency is the real superpower. Talent neih hi a ṭha tuk, pahrang neih hi a ṭha tuk. A cheukhat hna cu tlik a rangmi an um, tlik a cakmi. A cheukhat hna cu hlasak thiam ciami te an um. A cheukhat hna cu biachim a thiammi te an rak um. Maw? Natin kha bantuk a thiam ciami pawl tete hna zong kha an hlawhtling maw ti a si ahcun a hlawhtling lomi vawlei cung ah tampi an um ko cu. A hlawhtlingmi hna cu kha an thiammi talent te kha pehzulh tein exercise a tuahmi ai train lengmangmi minung maw mah lawng kha an hlawhtling. Cucaah cun vawlei cung ah hin mi zeidah a buaktlak general deuh in an ṭhang i an ṭhangcho ti si ahcun talent a ngeimi nih talent a ngeimi hna chan khan ṭha tein timhtuahnak a ngeimi ai sehchihmi hna nih consistency tein pehzulh tein thil a tuahmi hna nih khan khan nih khan hlawhtlinnak kha an ngeih. Cucaah cun talent cu extra bonus menmen khi a si an timi kha si. Le hawi hlei in cun bonus an i neihmi kha a si hmate mu. Natein kha kha hlawhtlinnak taktak a phaktertu a si maw ti si ahcun a rak si lo. Hawinak an cun kha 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 an rak advent deuh. An hman thiam tu kha biapi pehzulh tein khan mu. Le a donghnak marawt the finish line taktak i a phaktertu kha cu kha zong kha consistency a si ko timi te kha mah te kha van chim ka van duh. Cu khawh cun consistency is how you break generation curse timi mu. Minung tampi cu consistency nih cun generation generation in a sifakmi kan si ah kha bantuk vialte hna zong kha a chah khawh ti kha a si. Minung tampi kan ruahnak cun a kan nih cu kan chan ka nu le ka pa ka pi le pu chan in a sifakmi kan si ti ko si. Tahchunhnak a tawinak te tun khan tahchunhnak ka lak lai i natin kha bantuk curse chiatserhnak kan ti lai maw kan ton bal lomi thil te pawl zong kha a chat khotu kha consistency a si. Kan pi le kan pu chan in a sifakmi kan si. Khakha cu kan pi le kan pu hna i an responsibility a si. Thil an tuah hnga dingmi an rak tuah lo ruangah a si. Nangmah le keimah chan in cun kan tuah hnga dingmi cu a sifakmi kan nu le chan in an rak si ahcun rumnak ding kong a si ahcun felfai tein pehzulh tein thil kan tuah kha a biapi mi kha a si. Cucaah cun cu hlan ah cun a sifak pengmi kan si le tiin khan kha kan sifahnak tu kha mawhchiat in kha tu kha complain tuah mu blaming tuah in khan caan a hmang i kha ta khan caan a liamtermi si lo kha biapi. Kha bantuk dirhmun a sifakmi dirhmun hmanh kha rak si ko hna u sih law consistency tein thil a tuahmi le ai zuammi nih cun kha thil zong kha an chah khawh timi kha si. Zeitluk man in pi le pu chan in nu le pa chan in a sifakmi hmanh si hna u sih. Ai zuammi a si ahcun a rummi minung ah khan ai van cang kho. Van chim duhmi cu kha bantuk thil vialte kha thil dangdang tampi um mu rumnak lawng ka van tahchunhmi kha si. Kha bantuk vialte kha pehzulh tein thil tuahnak nih hin zei thil paoh he a chah khawh dih timi kha si. Cu khua cun next ah pakhat ka van chim duh ṭhanmi cu the pain you avoid today become the regret you carry forever. Nihin ni caan ah harsatnak maw na hrialmi nih hin ngaihchihnak kha zungzal in mu nai phurh lai tinak kha a si. Minung kan nunnak ah hin duhthimnak pahnih kan nei. Tuni ah harsatnak maw kai thim lai nuamhnak dah? Asilo si ahcun tuni ah nuamhnak maw kai thim lai i ka tar hnu ah harsatnak dah timi a si. Minung tampi hna nih cun nihin ni caan ah mino hna nih cun nuamhnak an kawl. Mu life is short. Ah minung kan nunnak cu caan tawite a si ko caan nuamhnak tu hi kawl ko ning tiin nuamhnak a kawlmi an um. Kha nuamhnak a kawlmi zong nih khan an luat hlei lo. Nihin na luat nuamhnak an kawl zongah khan an tar hnu ah khan an upat deuh hnu ah khan sifahnak le harsatnak kha an tuar ṭhiamṭhiam. Cucaah cun zeidah kan i thim deuh lai? Kan tlamval lio kan thazaang ṭhawn lio ah hin kha bantuk problem issue kan timi harsatnak yin sign tu kha i thim deuh in upat deuh upat deuh hnu tu nuam deuh thadam deuh in nun kha mah kha i thim deuh ding a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin minung tampi nih cun harsatnak kha kan hrial cu mu. Kha kan hrialmi kha zeidah si ti si ahcun a hnu ahcun ngaihchihnak a rak chuahtertu thil kha an rak si tawn. Zungzal ngaihchihnak maw a chuahtertu thil kha an rak si tawn timi te kha a tawinak in ka van langhter duhmi siseh law cu cun next ah pakhat a point cu zeidah si ti si ahcun you cannot be the same person and expect a different life timi kha si. Minung hi ṭhancho kan duh dih. Phundang deuh te nun a duhmi kan si. Phundang deuh te nun kan duh si cun kan sining peng in hin ṭhutdir awk a ṭha lo. Maw? Kan khuaruah ning, kan tawt, kan khuaruah ning zong kha thlen a hau. I bianabia ah nihin ni caan ahcun phone te pawl hna zong he kan phone he atu le lek upgrade upgrade tin khin install an kan fial lengmang khi mu. Mah khi kan phone na khi upgrade an tuah lengmang cu automatic in. Kha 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 install kan tuah kan phone kha upgrade an von tuah tikah khan a version kha 14 ma 15 ma 16 ma tin khan upgrade tuah lengmang. Computer a si zongah kha kha upgrade install an kan fial lengmang cu. Kha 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 nihin i vawlei a sining level bak in khan computer a si a phone a si upgrade kha an kan fial lengmang mi kha si. Kha a ṭha deuhmi dirhmun level phaknak ding ca khan cun upgrade kan tuah peng a hau cu. Old version ah khan um peng awk a ṭha lo. Nangmah le keimah zong minung kan si tikah hi vawlei modern dawi khawh pengnak ding ah cun kha bantuk khan 14.0 a si ah khan cun kha 14.0 sining level in khan kan sining kha kan i upgrade peng ve kha hau. Kha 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 minung tampi nih cun upgrade kan huam lo. Kan chim theo tawn 2015 ah khan Nokia khi ka chim duh ngaimi sale mu. Nokia phone khi rak hman masat mi a si cu mu. Delhi bo ah te pawl ah cun kan hman hmasat cemmi phone cu Nokia si cu mu. Natin a CEO pa nih upgrade ai tuah ti lo. Cu tikah Samsung le iPhone te pawl hna Apple a rak chuak. Cu tikah cun Nokia cu a lan tuk cang cu. Kha CEO pa nih cun kha zei thil sual hmanh ka tuah ṭung lo a ti cu mu. Asanaten van chim dum cu vawlei hi ai upgrade ning le a tlik ning a rang tuk cang. Kha a ran ning khan dawi lo ah khan cun a hnu ah i thlainak kha si ko. Zei thil sualpi khi kan va tuah ti khi a si lo. Natin kan tuah lo ko natin kha thil kha kan dawi lo a si ah khan cun thil sual tuahmi bangin khin hawi hnu ah kan i thlai ko cu. Hawi kan phan kho ti lo. Cucaah cun mah kha hawi kan lawh duh ve a si ah khan cun kan i upgrade hau. Cu upgrade nak cu modern system tein khan kan i upgrade a hau i pakhat tahchunhnak in kan lak a si ah khan cun cauk kan rel a hau knowledge a simi bia tampi kan ngeih a hau maw ka bantuk listening timi te pawl hna hi phun hnih phun thum a um le cauk lawng in traditional aya in cauk lawng han rel lawng zong khan a si lo listening zong hi cauk rel ning dan a phunphun in a um maw kha bantuk in khan ta upgrade ning dan kha a phunphun a um le mah kha minung ṭhangcho a duhmi cun kanmah sining tein kan um awk a si lo. Cu upgrade nak ding ah cun vawlei thil sining kha dawi khawh ding in consistency tein khan mu pehzulh tein khan vawlei zeidah thil a cang timi ti kha zoh in khan dawi khawh kha a hau. Cu thil cu consistency a hau timi te kha van chim ka van duhmi a si. Cun next point ah khan van langhter ka van duhmi cu when you die they will not talk about your dream mo only what you did kha a biapi tuk cang. Minung nih dream kan nei cio. Asanaten hikan a tlangtar subtitle a ummi cu zeidah si ti si cun minung cu na thih tikah chunmang na ngeihmi kong kha an chim lai lo. An chim hnga dingmi cu zeidah na tuah timi kan chim lai. I mipa pakhat cu tahchunhnak ah kan van lak ka duhmi cu mipa pakhat cu e a ti dream phunphun a nei idea ṭha tuk zong a nei ko sihmanhsehlaw nikhat cu a nunnak a liam e ti si. Kha tikah a hawipa nih khan a thlan chungah bia chimmi cu aw hi ka hawipa hi a nun lio ah hin mu thil tuah khawhnak idea phunphun potential a phunphun a nei ko e a ti. Sihmanhsehlaw cu pawl cu a tuah lo e a ti. Kha kha khan a tuan bia a dih ko cu. Le a dream vialte kha thlanmual chungah khan kha khan ai phumpi chih dih kan ti ko lai cu. Sihmanhsehlaw mi pakhat cu ai zuam i maw har le fe tein thil kha a tuah. Le hika zawn ah hin pakhat nu cu cachim nu a si i khuate pakhat ah khin ca a chimh hna. Ca a chimh pah bu hna hin ca zong he cauk zong he a ṭial pah peng. Cauk zong he a ṭial pah peng i cauk ṭha ṭha kha a chuah i kha tikah khan ca a chimhmi hna lawng si lo khan cauk a ṭialmi tete zong kha a hrawmh hna. Kha tikah khan a student pawl nih khan ca an rel. A caṭialmi kha an rel mu. Kha tikah nikhat cu khanu kha a thi ve e ti si. A thih ve tikah khan a thih tikah cun minung a zaza leng nih khan an ṭah e ti si an ngaihchiatpi. Zei ruangah ti si cun anih kha a rak nun lio te ah khan dawkaw khi a student pawl caah khan zeitindah thil ṭha ka tuah lai tiin khan ca a chimh hna lawng si loin a caan neih chung te ah khan cauk kha a ṭial a chuah kha a ca kha mipi nih an rel tikah khan kha cha nih khan an nunnak kha a thlen hna cu kha tikah a thih tikah khan aw hi nu cu a nun lio ah cuticun ca an kan chimh i caan a ngeih chiar te mu ca ca he a rel le cauk he a ṭial le cuticun kanmah he a hmurka in siseh a cauk in siseh kan nunnak an kan thlen e tiin khan a tuanbia kha an ṭial cu. Cucaah cun a biapi mi cu kan thih tikah zeitindah kan tuanbia mi nih an kan chim lai timi kha a si. Cheukhat cu hmurka lawng kau ngai in aan i reality ah thil a tuah lomi kan um hna cu mu. Mah ruangah khan kan nun lio te ah hin zei bantuk minung dah kan si? A ka a aan sawhmi maw kan si? Asiloah kan chim kan relmi kha a tuahmi dah kan si? Kan thih tikah cun kan dream sasawh pawl kha cu a wak ti lo thlan chungah i phumpi ding men men kha si. Mi nih midang nih an kan chim hnga dingmi cu kan dream kong kha an chim lai lo. An chim hnga dingmi cu hi nu hi pa nih zeidah a tuah timi kha zei action dah a lak zeidah a complete timi kha an chim te dingmi a si. Cu complete nak ding caah khan cun atu consistency nih khan result a van chuahter mi kha a si. Cucaah cun hlawhtlinnak timi ding caah hin samat ngaingai zong a hau lo. Fim ngaingai zong khi a hau lem lo. Simple te a si. Hlawhtlinnak kan timi te he zeidah a si kan ti si ahcun pehzul tein lungdong lo tein thil tuah timi te kha mah te kha rak si ko. Si pehzul tein mah cun hi caan tawi te kan nun chungah hin thil ṭha kan tuah dingmi kha tuah kam hna usih. Pawngkam ca zong ah siseh mu, innpa chakthlang ca zong ah siseh mah ruangah hin kan dam lio caan tawi te ah hin thil ṭha tuah hnga ding kha tuah ko hna usih timi hi ki zong ka duh ve mi si. Si. Le a donghnak te ah te vawlei cungah minthang a sami Bruce Lee nun kong te kha ka van chim ta lai. Bruce Lee hi minthang a si ti kan hngalh. Bruce Lee he US ram ah a chuak maw? A chuah lio ah hin US ram ah a chuak ko na te khan hawi bantukin hi ram ṭhapi si kon hawi bantukin sizung ah a chuakmi a si lo. Cun Bruce Lee he a ke he ai tawi sau cu a orhlei ke he tawi deuh. Cucaah cun a lamkal te pawl hna he a cei. Le atu bantuk martial art ah minthang a si ti cu kan theih cu mu. Natin min a than hlan te pawl ah a cawn training a tuah lio te pawl hna mi nih an nehsawh ngai cu. Cu khawh cun a chambaunak pakhat hoi cu anih hi a mit thazaang a ṭha lo. I khua ṭha tein a hmu kho lo. Mit benh ṭha tein ai mit benh ai benh lo ahcun amah chan lio hna cun mit benh timi hi rak um tuk lem lo cu. Le sanatein mino zong nih mit benh hi an i benh lem lo cu. Kha lio chan ah khan mu. Asanatein a mit thazaang a rak ṭha lomi a si. Cu bantuk in cun Bruce Lee zong cu chambaunak a rak nei ve mi a si. Natin nihin ni caan ah vawlei cungah philh khawh lomi minung a si cu mu. Le kha bantuk dirhmun in khan chambaunak in a rak ṭhangmi si ve. Asinain nikhat cu Hong Kong ram ah khan a chuah khawh USD a chuah khawh le cangka tein khan Hong Kong ah khan an va kir ṭhan. Le khaka khan voikhat cu lamkam ah khan street fight kan ti lai cu street fighting kan ti lai cu kha khan vuak a tong i vuak a ton tikah khan khi zohchia ngai in an vuak. Zohchia ngai in an vuak le kha tikah khan anih milung khong mi thek vak ṭha mi duh lo a rak si ve tikah khan kha zohchia ngai in an vuakmi kha a thin zong a rak hung tuk i kam khat le a ning zong a rak tuk mah kha le kha a ning zah tukmi kha a sung tama sinak an i lak lo in zeitindah mi pakhat kha kai chuah lai timi tun khan a rak lak cu tikah biatak tein khan martial art kha a cawng. A cawng le cuticun hawi hlei in hin caan a pe a cinhnak ah hin mu. I a rak cinh ka ah hin anih hi mithusan pakhat a sinak ve cu kum thum a si lio ah hin movie ai zeih cang. Kum 13 a van si ah hin kum 13 hrawng a van si zong ah hin movie khi ai van zeih pah ngai cang. Martial arts kha biatak tein khan a van cinh i kum 18 hrawnghrang a si ah hin hi punch te pawl mu kick te pawl a tuahmi hi nikhat ah hin voi 500 ti hrawnghrang he punch mu thongh he training a tuah cang. Cu tikah a pa nih a thinphan piak ngaimi pakhat cu a ka fapa mi hna maw a kuttum in a thah sual hna la le thongthlak tlaih khih hna a tong sual lai timi kha a rak phan piak ngai. Le a pa nih a zoh lengmang tikah hi pa he pakhat khat cu salai ni ni khat ah timi kha a ruah piak. Cu tikah cun a US lei ah a kal ṭhan ah ṭha for a better life for his future kan ti lai cu. Mah khan US ram ah khan a van kuat ṭhan. I van chim duhmi cu US ram a van rat tikah hin dollar 100 te lawng bakan a ra le Seattle ah khan a van phan. Suitcase pakhat te le dollar 100 te hin a ra. Zei thil dah ka hmai ah a um timi zeihmanh a hmu kho lo. Asinain a thinlung chungah cun dream le confident burning burning confident kan ti lai cu mei al in al mi mu confident he a rak ra. A future lam tu cu zeidah cang lai timi pakhat man a hmu kho lo. Naten dollar 100 te he khan US ram ah khan a rak ra ko. I mirum tuk zong khi an salem lo. Natein timtuahnak he khan US ram ah a rak ra. Le voikhat cu zeidah cang ti si ahcun sian a kainak ah hin anih cu exercise kha a tuah peng cu mu. Gym te pawl tuah ding zong kha pipa ṭhi ṭha zei kan ti lai tool kha a nei lo na te khan punghman ten exercise a tuah pengmi kha si. Mind body training ai tuah pengmi kha si. A let ti hi a pin tuk. Voi voi mi ti hin voi khat cu a hawipa sin ah hin show a tuah piak le sian a kainak ah khan mu. Hitin hitin a thongh te kha show a tuah piak le a mit ai ṭhep ko khan ah hiti thongh mi kha mu. Tuah piak mi kha a kawipa nih khan a hmuh tikah khan a kharuah a har tuk. Kha te khan kha US a kawipa kha mah kha amah hrangah khan first martial art cawn ding ah khan mu student pakhat ah khan ai cang. Cu tikah kha a kawipa kha student ai van canmi kha amah hrangah cun next step kar hlannak ding caah khan a step a si kan ti lai cu. Kha ta khan a van si i kha ta khan training kha a van pek thluahmah hna. I a donghnak ah cun zeidah thil piatana um ti si cun US ram ah hin Chinese Kung Fu training tinṭan pemi an rak tampi cu mu. Kha thil kha si i Bruce Lee nih Mirang e Minak e Asian e tiin martial arts kung fu a chimhmi hna kha an rak duh lo. China rak um lio zongah khan an duh lo. China rak um lio zong khan duh lomi cu Bruce Lee hi anu hi German si cu pure Chinese a si lo tin khan an rak duh lo cu. Le US ram a van phak hnu tik zongah khan anin cun thleidannak um lo ten training a van pek dih hna. Mah kha China pawl nih an ruahmi cu kung fu timi hi cu miphun dang nih an cawn awk si lo kanmah China lawng nih mu kan cawn awk a si ti khan secret thil bantuk in khan mu hawi nih thiam lomi China lawng nih thiam ding timi khan an rak ruahmi kha si. Le mah kha a chimh hna. Kha tikah voikhat cu buainak kha a um tuk tikah kha martial arts ah top fighter a simi mu amah he hin nan i ṭhua lai i na tei lo a si ahcun hi miphun dang cawnpiaknak ah na stop lai an rak ti cu. Okay, anga I will fight a ti le kha te khan an i fight mu. An i fight i a tei hna. Asinain kha an i fight ning kha traditional ayah in khan ai fight mi si tikah khan amah hrangah khan a rak slow tuk mah kha la ai ziak lo kan ti lai cu. A tha zong a bat ter hlei khun kan ti lai cu. Kha te idea neimi cu ah a dang ka ṭi ṭhuin a hau timi kha vei a ruat. Cuticun amah nih khan kha bantuk martial art a sami mu a min cu ka van philh mah kha kha a van ṭi ṭhuin i martial art a dang te kha a van tuah. Voikhat lebang cu US wrestling pakhat pa nih khan a sing kho. A sing kho le a sana te khan Bruce Lee i a video kha a zoh tikah khan ah hi pa he vei minung a si lo vei a teitei ding ci a si lo hete ti le a sing khomi kha a cancel ṭhan ti a si cu. Le khat tluk in khan Bruce Lee hi a rak rang i cun Bruce Lee hi a tuanbi an chimnak ah movie i Isaac i a ranmi nak in khin a taktak ah a powerful deuh a rang deuh rih ti si. Camera film maker pawl nih an timi hi video an zaih tikah hin fum deuh in piah an ti cu. A ruang cu camera nih hin a tlai manh lo an ti. Cu tluk in cun a rang. I an chimmi cu tahchunhnak ah na kut hi ti hin na ti hna le tangka pia hi kan na chiah hna mu. One two three tin hitin hum ding khi va sa hnga. Mah kha na hu tangka pia kha hiti na hum manh hlan bak ah hin hiti hin a lak khawh manh peng ti si. Cu tluk in cun a rang. Le kha tluk in khan video taktak nak hmanh in hin Bruce Lee hi cu hawi dang cu video ah khan an thiam deuh cu mu tayo an song le Bruce Lee cu si lo video nak khan a taktak ah khan a rak mak deuh powerful deuh kha ruang khan mi thinlung ah khan a rak lak tuk. Asinain piatana pakhat a tonmi ve hoi cu Mirang pawl cu racism miphun thleidan hmangmi an rak si tikah khan zeidah cang ti si ahcun ah nang cu white minung na si lo an ti cang Hollywood nih khan maw nang cu white na si lo i kan ni nih kan duhmi cu miphun rang chung hin master a simi hi kan duh ti kha an si. Le anih kha kha lio chan ah khan a fit cemmi minung kha a si ko. Asanain an timi cu nang cu Mirang pawl he zeilei paoh ah mi thleidan an rak hmannak a langh khunnak cu mu. Mi kha bantuk milar mi dirhmun in khan van zoh in khan zeitluk in dah miphun thleidan zong an hman timi kha a van lang khunnak cu. Nang cu na mit zong bi tuk ti an si cu. Na mit zong bi tuk, na holh zong he na accent zong he a tanpi lo. Cu ruangah cun role rian an pekmi zong khi a fa deuhmi te kha an pek. Video voikhat an zaih le movie an zaih le khatu timi an zaihter. An zaihter le mah kha Mirang pawl nih khan an zoh duh lo. Ti ko seh zarkhat zarhnih hrawng ah sile a lo tlau colh. Natein mah kha kha US ram ah cun an rak zoh duh lo natein Asia ram ah cun mah kha an rak zoh duh tuk. Kha te khan Bruce Lee nih ah atu bantukin hitin kai zuamnak he miphun thleidannak in maw hiti hin an ka cohlan duh lo si ahcun Hong Kong ram ah ka kir ah ṭha deuh. Hong Kong ram ah ka kir lai i kai zuam lai i ni nikhat ahcun kai zuam la le vawleipi tu nih hin ka hnu ah a ka rak zulh ko lai a ka dawi ko lai timi ruahchannak in khan Hong Kong ram ah khan a va kal le airport a rak phak lio ah hin ruah lopi minung a za leng nih an rak don camera he zei he an thlak le mu le a ruang cu American ram ah cun an rak uar lomi kha Hong Kong ram ah cun an rak uar tuk mah kha Asia ram ah khan cun kha a movie nih khan a rak mak tuk le a rak influence tuk kan ti lai cu kha ta khan sile Asia ram ah khan video kha ai van zaih ai van zaih atu tahchunhnak ah The Dragon hei ti bantuk pawl mu steel ai zei lonak ti bantuk cu kho cun a voi hnihnak ai van zaih mi te pawl zong kha racism kong mu miphun thleidannak kong ti bantuk te pawl hna kha ai van zaih le kha ai van zaih mi pawl kha vai khe movie a dang minthang timi vialte kha a lonh dih. Si. Le The Big Boss timi mu Ivan Zeih le The Big Boss timi kha Hong Kong le Asia lei in khan cun The Big Boss an ti le hika lei US lei ram thumnak lei khan cun oh Fist of Fury timi kha si. Mah kha si le kha Ivan Zeih le theater mu movie zei lo ah khin khia khin an van zoh tik bak ah khan kha theater chung bak khan minung kha a zohtu kha a view bak an view ti si ko cu. One night zan khat chung bak ah khan Bruce Lee kha Legend timi minthang ah ai chuah colh. A hnu ah cun a video pawl kha an van zoh le vawlei pi nih khan an van zoh cang. Hollywood zong nih khan an van zoh cang. An zoh cang le kha te ah khan Hollywood zong nih khan an auh i a hnu khan Enter Dragon timi kha video kha ai zeih le mah kha ai van zeih hnu khan kha kha ai zeih le tlawmpal kha video kha release an tuah hlan ah khan a thi cu Bruce Lee kha. Kum 30 le kum hnih a si ah khan Bruce Lee kha a thi. A hawipa inn ah mu a lu fak le ma khan painkiller timi si kha a din le ani khaka khan ai hngilh le a thi beh. A thi beh le doctor nih cun an van check tikah khan a thluak a phing an ti. Nihin ni tiang zei ruang dah a thih sak timi kha an thei lo. Khata khan Bruce Lee kha a thi le kha a thih niruk a roh hnu ah khan Enter the Dragon timi kha a chuak. A chuak le vawlei cung pumpi nih a movie an zoh ah hin aw movie zoh in an zoh lo e ti si. A video an zoh ah hin Bruce Lee nih a donghnak bik bo gift laksawng an kan pekmi video a si ti zoh in khin an zoh. Le Bruce Lee a nunnak hi ka van chim duhmi cu Bruce Lee hi ca zong a rel cu philosopher zong si. Martial arts lawng a si lo maw? Philosopher pakhat zong a si, war zong a si. Cauk zong a thong thong bak in a rel ti si cu Bruce Lee hi. Cucaah cun a thluak ṭhat tuk cu. I Bruce Lee nih a chimmi cu zeidah si ti si ahcun be water my friend a timi khi a lar tuk cu. Ka kawi ti bantukin si ve timi khi mu. Ti cu ti cu tithawl chungah na tlen a si ahcun tithawl bantuk pungsan tein um ko. Teapot chung na tlen ahcun teapot, hrai chung na tlen ahcun hrai chungah mu. Hrai bantuk tein ti cu a um ko. Le se ti nih cun ti cu kan thil cun khi ti khan a fim. Khi flexible tein le dai tein um ko hna usih. Ti bantuk tein luang ko hna usih. Timi khi a chim duhmi khi a si. Le ti bantuk tein khin luang ko hna usih van ti tikah khin atu zan i kan van chim bantuk khan consistency tein khan pehzul tein khin luang peng ko hna usih timi khi a van chim duhmi kha a si. Le Bruce Lee nih kha bantuk a chimmi tete kha tampi um. Pakhat a chim ṭhanmi cu van hrelh lo awk a ṭha lomi cu mi pakhat nih a ti voi thong hra khi nikhat ah a chuihmi pa nak in khin mu nikhat ah voi khat te a khik khik a tuah lengmang i mu ni thong hra tiang mu voi khat te a khik zong ah kha a khik lengmang mi pa kha ka ṭih deuh ee a ti cu. Van chim duhmi cu nikhat te lawng thil tuah i a thaizing ah tuah huam ti lo mu a hram a thok i kan chim bantuk in khan kha bantuk minung kha hlawhtling taktak mi minung ah an i chuah lo cu. Power a pin mi minung ah an i chuah lo cu. Nikhat ah thil fa tein ot ko ṭung in khan ni chiar te a tuah pengmi tu kha zeitluk in dah an dun ah a ṭhawn mu zeitluk in dah an power a ṭhat timi kha Bruce Lee nih ai fiang cu. Cucaah cun cu bantuk minung cu ka ṭih deuh hna a ti. Cucaah cun tuzan kan chimmi he pehpar he zong khan tutan kan chimmi he pehpar ma cun kha bantuk minung tu kha an lung a rak ṭhawngmi kha an si. Le kha bantuk minung tu kha ṭih dingmi minung zui a neimi hi pa hi nu hi mi sasawh a sa lo hi teh mi der te mi ṭhia te a si zongah a thinlung pe rak mak tuk he rak ṭhawng tuk he kha kha bantuk minung pawl kha zei bantuk dah an si ti si ahcun consistent mu a neimi lungput an si. Cucaah cun tutan ah hin ka van hrawmh duhmi hna cu Bruce Lee a nunnak nih hin biatak te zong an kan cawnpiak. Bruce Lee cu consistency tein ai zuam pengmi a si tikah nihin ni caan ah Europe ram ah siseh a statute pi khi an tuah cu California siseh maw Seattle ah siseh Hong Kong ah siseh khi a zuk pi khi philh lonak ding ah khan an tuah cu. Cucaah cun consistency tein thil tuah timi hi a donghnak bik hlawhtlinnak a chuahtertu cu a si. Action hi a sarua ti zong ah kan ruah men lai a sa lo. Action cu nihin ni ah kan lak khawh. Pehzulh tein kan tuah lo cun a dih ko. Dream zong phunphun nganpi zong kan nei ko lai. Maw? Natein pehzulh tein kan tuah lo si ahcun the finish line an kan phaktertu a si lo. The finish line kan phak tu cu consistency a si. Tutan ah kan chim duhmi cu zei thil kan tuah poah ah thil fate a si ah thil hmete a si ah mu kha kan tuahmi te tu kha hlawhtlinnak a phaktertu cu pehzulh tein lungdong lo tein tuah cuahmah mu pehzulh tein pehzulh tein tuah timi te kha hlawhtlinnak a phaktertu the bridge hleithlak timi cu a si timi te kha ka hmun in van chim ka van duhmi a si. Tampi ka lawm.